sifa kontiboo la. Kontiboo miŋ ye a loŋ ko a be sooneyaa la baake. Saraanoo kontiboo le mu doroŋ. A maarii si muruŋ a dunkeelu kaŋ aniŋ kontaanoo. Bari niŋ kitaaboo naata ɲiŋ maraa karoo la, malaayikoolu ye bulubaa taa, ye maraa taa, ye a lipa i sisoo kono. A naata funti kooma, ye kitaaboo landi jee. Moo-wo-moo ye wo soto, a maarii be masiiboo lenka la, a maarii si a fo ko kooroo kupita n kaŋ, فسوف يدعو ثبورا. Anduŋ wo maarii dimbaa si a jani. Niŋ i taata Suuratul Haaqa, Alkuraanoo ye a fanundi jee baake. A ko, فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه إني ظننت أني ملاق حسابيه فهو في عيشة راضية في جنة عالية قطوفها دانية كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية. وأما من أوتي كتابه بشماله فيقول يا ليتني لم أوت كتابيه ولم أدر ما حسابيه يا ليتها كانت القاضية ما أغنى عني ماليه هلك عني سلطانيه. خذوه فغلوه ثم الجحيم صلوه ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه. إنه كان لا يؤمن بالله العظيم ولا يحض على طعام المسكين فليس له اليوم هاهنا حميم ولا طعام إلا من غسلين لا يأكله إلا الخاطئون. Jee, Alkuraanoo ye koyindiroo ke jee lew, ko moo-wo-moo ye i la kitaaboo muta niŋ i bulu baa la, i be duŋ na arijanoo kono, buuɲaa arijanoo, duɲoo arijanoo, arijanoo meŋ be cikariŋ, a yiridiŋolu be sutuyariŋ, jiiseelu be jee, feŋ-wo-feŋ be jee meŋ niyo si a kanu. Bari niŋ meŋ ye i la kitaaboo muta niŋ i maraa buloo la, i si a fo nuŋ ko, a si diyaa n ɲe nuŋ n te ɲiŋ kitaaboo muta la. A si diyaa n ɲe nuŋ ŋa faa faŋ, wo le fisiyaata ɲiŋ ti. Ko bari nak ko ɲaa wo ɲaama, wo te a kanandi la. A maarii be yaamaroo dii la, Jahim dimbaa si a jani. Kaatu wo maŋ ke moo ti miŋ ye a loŋ ko a liimaaniyaata Ala la nuŋ, subhanahu wa ta'ala. Anduŋ a buka soŋ nuŋ ka alimisikinoolu domorindi. I ye a je jaŋ fanaŋ korosiroo bi jee. Misilimoo si a hakkiloo tu fuwaaroolu la. Misilimoo si a hakkiloo tu alimisikinoolu la. Ka jutu i la, jutuŋ na ɲaamiŋ ye a loŋ ko niŋ i ye a je doroŋ i ye kamfaa wo loo dulaa to, a maŋ jari a la. Misilimoo si balafaa soto hadamadiŋo la meŋ katalaa le mu bari a buka feŋ soto. Misilimoo si balafaa hadamadiŋo meŋ a suufoolu le naasita, a maŋ katoo ke noo, ɲiŋ moo fuloolu. Katalaa meŋ buka feŋ soto noo. Bari meŋ buka a kata, a buka a soto, meŋ wo fo de. Meŋ ka a kata, a buka a soto doroŋ, n ka wo le fo. Alkuraanoo ko, n si wolu maakoyi, n ka naa jutu i la. A ka moo dundi dimbaa kono le. Ka jutu moo lanfuriŋolu la. Ka i tilimbaliyaa, a ka moo dundi jahannama le. ولا يحض على طعام المسكين. Tuma meŋ na moolu be ɲiŋ dinkiraa to, miŋ ye a loŋ ko kijafara dinkiraa le mu. Wo le mu kontiboo dinkiraa. Hadamadiŋolu ka naa kiliŋ kiliŋ. I ka le kontiboo. Doolu la kontiboo saraanoo le mu aniŋ jaloo. Kiilaa ye a fo, sallallahu alayhi wa sallam. A ye a fo Naa Aisha radiyallahu ta'ala anha. A ko a ye ko, alkiyaama loo luŋo, Ala ye moo-wo-moo kontiboo, a ɲanta i kontiboo la ɲaamiŋ, a be i yankankati la le. A ye a fo teŋ ne, من حوسب يوم القيامة عذب. Aisatu ko a ye ko, أليس الله عز وجل يقول فسوف يحاسب حسابا يسيرا؟ Kiilaa ko a ye ko hani ko, ليس ذاك الحساب، إنما قال العرض. A ko a ye ko wo mu yitandiroo le ti doroŋ, bari wo nti kontiboo ti. Ala niŋ a lafita joŋo kanandi la, a bi ke kontiboo. A ka saraa noo le dundi i niŋ a teema. Bari Ala ye moo wo moo nooma, i la kulloolu, i la bankeelu, feŋ diŋolu, feŋ baalu, a ye i bee konti bo jee la, a ko wo Maarii Ala be a yenkankati la. Ala maŋ a bee sooneyaa la. Wo le ye a tinna, kitaabu tiyo ko, wa minhum man yuhasab hisaban yasira. I be doolu konti bo la konti bo meŋ a be sooneyaariŋ. Doolu nak i si i konti bo hisaban asiran. Konti bo miŋ ye a loŋ ko a be koleyaariŋ baake. I si hadamadiŋo nooma ka a foorindi kiliŋ kiliŋ, a la keebaaroolu la, domandiŋolu, waramaalu, niŋ a ye tooɲaa fo, wo lem, niŋ a lafita ka faniyaa fo, ka kuwolu nuŋ, i si a daa muta, a te diyaamoo ke la noo kotenke, i si a daa soroŋ. A la suufoolu mennu ka baaroo ke nuŋ, i si wolu yele, i ka diyaamu ko neŋo ka diyaamu ɲaamiŋ. Ka diyaamu ko neŋo ka diyaamu ɲaamiŋ. Niŋ a keta wo ɲaama nak, feŋ te nuŋ na kotenke. I si a je suufoolu ka kuma, i si a je a si i jalayi, ka a fo i ye ko muŋ ne ye a tinna ali ka n seedeyaa teŋ? Muŋ ne ye a tinna ali ka n waaɲaari? Ali maŋ kuu tu kooma, ali maŋ feŋ tu kooma. I si a je, Alkuraanoo ye jaabiroo ke jee. A ko suufoolu si a fo a ye ko, antaqana Allahu allazi antaqa kulla shay'in. Mansa Tallaa le ye n diyaamundi, Mansoo meŋ ka feŋolu bee diyaamundi. Hani bere konkoo niŋ Ala ye a diyaamundi, a si diyaamu. Ntolu fanaŋ sawonte, Ala le ye n diyaamundi. Jaŋ hakkiloo be a kaŋ, ŋa a je kitaabu kiliŋ kono, ko a keta kaawa kuwo ti. Saayiŋ jamaanoo londoo taata, fo moo si soŋ noo Alkuraanoo ka meŋ fo teŋ alkiyaama loo luŋo la. Kaatu hadamadiŋo ye kuu wo kuu ke daa wo daa, a nataaloo be jee. Saayiŋ londoo taata fo niŋ i ye kuu wo kuu ke, janniŋ a be mee la, niŋ lonnaalu futata jee, i si a nataaloo funtindi noo. Woto yaara faŋ hadamadiŋo ye kuu wo kuu ke, a nataaloo be laariŋ jee to. Antaqana Allahu allazi antaqa kulla shay'in. Niŋ i taata hani kabi Suuratu Nuur, Mansa Tallaa ye bankeeroo ke jee. Yawma tashhadu alayhim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun. Alkuraanoo ye a fo, luŋo miŋ neŋolu si bankeeroo ke, niŋ neŋolu maŋ tooɲaa fo, woto buloolu si bankeeroo ke, siŋolu si bankeeroo ke, i ye kuu wo kuu ke. Siŋo taamata nuŋ ka taa daa wo daa, a si wo saata. Buloo ye feŋ wo feŋ muta, a si a saata. Yawma tashhadu alayhim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun. Kabiriŋ liimaaniyaa tunkuŋo pareeta, n be duŋ na wolu kono. N ka le kontee nuŋ, a naata ke bundaa 25, insha Allahu subhanahu wa ta'ala. Bari kontiroo ɲiŋ a maŋ paree nuŋ. Waatoo naata baŋ, wo niŋ sunkaroo la loo naata ke kiliŋ ti. Ala ye a ke kacaa naata yelema, sunkaroo keeɲaa aniŋ Alkuraanoo. Saayiŋ nak, ka bo bii luŋo, n be tenteŋ na wo bundaalu, ka duŋ jee, insha Allah subhanahu wa ta'ala. Ŋa ɲiŋ fo nuŋ ko, kontiroo kono bundaa doo be jee, a too mu alhaya'u, wo le maloo ti. Hadamadiŋo ye maloo soto, ɲiŋ kamma kuu jawu baaroo doolu bi jee, maloo si a tinna noo a ye wo tu jee. Kaatu maloo, Kiilaa ko ate niŋ liimaaniyaa qurana'u. Feŋ fuloolu le meŋ i be nakiriŋ ɲoo kaŋ, niŋ doo cikata doo ka taa le. Wo koolaa bundaa doo bi jee, i ka a too la baadinyaa, al-igha. Ka baadinyaa coki, ka a balundi, i si a je duniyaa si tara noo kayira kono. Bundaa doo bi jee, wo lemu al-ittihad, ka soŋ mantoo ye ke kiliŋ ti. Mantoo ye ke kiliŋ ti, misilimi mantoo bee ye soŋ ye ke kiliŋ ti. Bankoo bee ye soŋ ye ke kiliŋ ti. Saatee ye soŋ, ye ke kiliŋ ti, koridaa ye soŋ, ye ke kiliŋ ti. Wo lemu al ittihad, wo fanaŋ kummaayaata misilimeyaa kono. Aniŋ fanaŋ ikhtiyarul asdiqa, niŋ i lafita ka teeroolu muta, i si a tomboŋ, i si teeroolu tomboŋ. Kaatu teeriyaa si kayiroo sii noo moo la, bari teeriyaa fanaŋ si masiiboo sii noo moo la. Wo kamma la niŋ i be teeriyaa ɲini la, i si a ɲini moolu la minnu ye a loŋ ko, a si i nafaa noo duniyaa niŋ laakira. Woto koolaa i ka meŋ toola al izza. Al izzatu a fanuta baake. Daanaka ate lem sabaroo ti doroŋ. Wo le ɲiŋ ti ko ye i faŋ jamfandi, ye i faŋ ke moo ti miŋ ye a loŋ ko kuu kuruŋolu daal, ye i faŋ ke ko i maŋ ɲaŋ na ka sutiyaa la faŋ. I maŋ ɲaŋ na ka ke dooyaamoo ti fanaŋ. Bundaa doo bi jee, wo lem arrahmatu, balafaa aniŋ neemoo. Ka balafaa soto Ala la daafeŋolu bee la, sako la daafeŋo meŋ i ka a toola hadamadiŋo, sako misilimoolu, sako i baadiŋolu, arrahma. Ye balafaa soto dindiŋolu niŋ keebaalu kaŋ, musoolu niŋ keelu kaŋ. Bundaa doo bi jee i ka a toola al ilmu wal aqlu. Duniyaa taamandiraŋo, wo lem londoo ti aniŋ hakkiloo. Misilimoo ɲanta loo la ka wo kuwolu topatoo baake. Al ilmu wal aqlu. Bundaa labaŋo, wo lem waatoo meŋ Ala ye a dii i la, ye jaati kendeyaa soto jee, saayaa maŋ naa foloo, ye i faŋ nafaa wo waatoo la, kana wo waatoo kasaara. Aniŋ fanaŋ ka soŋ kawandoo la, waatoo la kawandoo. Kaatu waatoo, waati wo waati, a be hadamadiŋo kawandi la doroŋ. I si moo doo je, a ye a kata le, a bataata, a sabarita, labaŋo ye a je a be neemoo kono. I ye moo doo je, a si a la niidiyaa nooma, a maŋ paree bataa la, ka hadamadiŋolu toora, a labaŋo i si a je a dunta mantooroo kono meŋ i bala sifaa ye faŋ. Wo bee mu kawandoo le ti meŋ, al intifa'u bil waqti wal itti'azu biz zaman, a ye nafaa soto baake misilimoolu ye. Wo lem bundaalu ti meŋ tuta ɲiŋ konteroo kono, Ala ye a ke waatoo banta, saayiŋ nak bundaa foloo meŋ ŋa a fo nuŋ, anduŋ wo lem du'ful khuluq dalilun ala du'fil iman. Misilimoo la daajikoo la lanfoo, wo mu daliiloo le ti ko a la liimaaniyaa le be lanfuriŋ, a maŋ bambaŋ. Kaatu liimaaniyaa niŋ a be bambandiŋ, daajikoo ka semboo soto le, daajikoo ka keekuu le, a ka tiliŋ ne. Wo lem bundaa foloo ti meŋ m be duŋ na jee. N si a fo ko, al imanu quwwatun asimatun ani dunya, dafi'atun ila al makrumat. Liimaaniyaa de, semboo lem meŋ ka hadamadiŋo kanta, ka a tankandi kuu jawu baaroo la, ka a tankandi duniyaa masiiboolu la. Bari liimaaniyaa naata ke semboo ti meŋ ka hadamadiŋo samba, ka a puus, ka a futandi kuu kende baaroolu kaŋ. Dafi'atun ila al makrumat. Liimaaniyaa mu saaboo le ti meŋ ka hadamadiŋo samba buuɲaa niŋ taraangoo kaŋ. Wo kamma la nak, Mansa Tallaa subhanahu wa ta'ala, waati wo waati a be misilimoolu lenka la, bari misilimoolu dammaa nte faŋ, a be a joŋolu lenka la, ka a fo i ye ko, ali naa kayiroo waliŋ, ali bori masiiboo la aniŋ kooroo. Kaatu, niŋ ali ye wo ke doroŋ, wo tumoo ali la liimaaniyaa sabatita ali la sondomoolu kono. Waati wo waati a be a fo la ko, ya ayyuha alladhina amanu, ittaqullaha wa kunu ma'a sadiqin. Alitolu moolu minnu ye a loŋ ko ali tomondita, liimaaniyaa be ali sondomoolu kono, ali sila Mansa Tallaa la. Ali niŋ tooɲaa moolu ka a fo, ali niŋ tooɲaa moolu ka a ke. Waati wo waati Mansa Tallaa la lenkaroo Alkuraanoo kono, a buka baŋ jee. Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, a ye koyindiroo ke a la hadiisoolu kono mennu siyaata baake, ko liimaaniyaa meŋ be bambandiŋ, a ka meŋ wuluu wo lem daajikoo miŋ ye a loŋ ko a si tara bambandiŋ. Hatman, wo te baayi la noo. I ye moo wo moo je, a buka faniyaa fo, a buka moo kooma kuma, A buka suuɲaaroo ke. A buka binaafaŋyaa ke. A buka laahidoo firiŋ. I ye moo wo moo je a be wo ɲaama, a be wasuriŋ Ala ye a harijee meŋ na, a be a kata kaŋ ka baluu a taroo la. I ye moo wo moo je a be wo ɲaama, feŋ maŋ a yelemandi noo wo kaŋ, a daajikoo be bambandiŋ, i si a loŋ ko a la liimaaniyaa le be bambandiŋ doroŋ. Wo te baayi la noo. Wo le ye a tinna kitaabu tiyo ko, وقد وضح صاحب الرسالة أن الإيمان القوي يلد الخلق القوي حتما. A be wo le ɲaama, daajikoo fanaŋ miŋ ye a loŋ ko a burukata, daajikoo burukariŋo, daajikoo lanfuriŋo, daajikoo miŋ ye a loŋ ko a tiɲaata, niŋ i ye a korosi, niŋ i ye a saaboo je doroŋ, i be a je la ko liimaaniyaa lanfuriŋo le ka wo saabu. Walla faŋ liimaaniyaa la tarabaliyaa jee to. Kuwolu la waroo kaŋ doroŋ, masiiboo la waroo kaŋ. Niŋ i ye hadamadiŋo je, a la miiroo bee yelemata, a bee keta masiiba miiroo ti. A buka kayira kuwo miira noo muk a faŋo ye waranto hadamadiŋolu ye, walla a la saatee ye, walla a la bankoo ye, walla a baadiŋolu ye, walla a la siiɲoolu ye. A la miiroo bee mu masiiboo le ti. Niŋ hadamadiŋo be wo ɲaama, a buka tooɲaa fo noo muk, a buka kayiroo baara noo, a buka suuɲaaroo muta ko kuu jawoo lem, a be wo ɲaama daajika jawolu bee, a ye a yelemandi, a ye a ke kuu kendoo ti. Niŋ i ye wo moo je, niŋ i ye misilimoo je a be wo ɲaama doroŋ, a la liimaaniyaa le be lanfuriŋ. A ka taa le faŋ fo liimaaniyaa buka tara jee fereŋ. Alkuraanoo ye a fo le. Wo le ye a tinna, kitaabu tiyo ko, niŋ i ye moo je, a ɲaadaa waati wo waati a be kuyaariŋ ne doroŋ hadamadiŋolu fee. I te a je la muk, waati doo bi jee niŋ i ye a je i buka hani a maarii kontoŋ. Niŋ i ye haajoo soto a kaŋ, niŋ i soolata a la, niŋ ali benta doroŋ i te haaɲi la i ye i la haajoo dantee. Donc a ka a ɲaa kuyaa ɲaamiŋ hadamadiŋolu kaŋ. Feŋ wo feŋ keta kuu jawoo ti, a si a ke noo, غير آبه لأحد. A buka moo kiliŋ faale kuu jaw baaroo kaŋ, aniŋ kutuŋ kannayaa kaŋ. Kiilaa ka wo le diyaamundi, wo moo siifaalu, صلى الله عليه وسلم, ka a fo ko, الحياء والإيمان قرناء جميعا، فإذا رفع أحدهما رفع الآخر. A ko niŋ i ye a je moo la maloo banta fereŋ, feŋ wo feŋ diyaata a ye a si a ke moolu ɲaa la, kuu jaw baaroolu. A ko kiilaa ko a ye ko, niŋ i ye liimaaniyaa soto de, i si a loŋ ko liimaaniyaa niŋ maloo, taaɲoolu le mu i ti meŋ kiliŋ buka taa a ye doo tu kooma. Niŋ doo wulita doroŋ doo ka a nooma le. فإذا رفع أحدهما رفع الآخر. Malulaalu wolu lem liimaaniyaa moolu ti. Liimaaniyaa moolu wolu lem malulaalu ti. Bari niŋ i buka malu, ite misilimoo, i si a loŋ ko liimaaniyaa maŋ tara i sondomoo kono de. Niŋ i maŋ liimaaniyaa soto fanaŋ, i si a loŋ ko i te faŋ ke la noo muk malulaa ti, wo te ke la noo. Kiilaa le ye a fo صلى الله عليه وسلم. Ɲiŋ na ŋa a moyi, n na karandirilaa kiliŋ a ko dindiŋo buka sila Ala la jamaa jamaa. Bari dindiŋo ka maloo le soto, i si a je, janniŋ a be keebaayaa la, Ala ɲaasilaŋo si naa ɲaamu wo kono. Dindiŋo si malu, musu kee, niŋ ŋa ɲiŋ ke, n na alifaalu si a kalamuta, n na siiɲoolu si a kalamuta, niŋ ŋa ɲiŋ ke, n na mooɲoolu si a kalamuta, i si a je a si a baayi. Maloo ka hadamadiŋo maakoyi, kuu jamaa a lafita a ke la nuŋ a si a tu jee. I ye moo wo moo je, a ka a siiɲoolu toora, anduŋ a daa ti jee, a buka sila wo mantooroo la. Ka a daa fayi i kaŋ, niŋ kuu jawoo la doroŋ. A be neŋ na, a be kooma kuma la. A be kuwolu dundi la ɲoo kono waati wo waati. I ye moo wo moo je a be wo ɲaama, misilimeyaa diinoo ye ɲiŋ ne fo ko, a maarii, a maŋ liimaaniyaa soto. Kaatu kiilaa le ye a banke صلى الله عليه وسلم, a ko, والله لا يؤمن والله لا يؤمن، والله لا يؤمن. قيل: من يا رسول الله؟ قال: الذي لا يأمن جاره بوائقه. Kiilaa ko, n kalita Maariyo la semboo la, n kalita Ala too la, ko ɲiŋ misilimoo a maŋ ke limaaniyaa moo ti. N kalita Maariyo too la, ko ɲiŋ misilimoo maŋ ke limaaniyaa moo ti. Siiɲaa fula. N kalita Maariyo too la, ko ɲiŋ misilimoo a maŋ ke limaaniyaa moo ti. Kiilaa kalita siiɲaa saba. Saahiboolu mennu be jee nuŋ, i ko a ye ko, i ka jumaa le fo, ite Ala la kiilaa, يا رسول الله؟ A ko, n ka moo meŋ fo, wo le moo miŋ ye a loŋ ko a siiɲoolu maŋ laa a la kotenke. Niŋ i ye a hayina naŋ doroŋ, i ka a miira ko a ka naa masiiboo le samba i ye naŋ. Siiɲoo miŋ ye a loŋ ko a siiɲoolu, i maŋ laa a la kotenke, ɲiŋ kamma a ka i toora ɲaamiŋ. A ko wo maŋ limaaniyaa bureyi, kiilaa kalita a la siiɲaa saba. Woto yaara faŋ, hadamadiŋolu tooroo, wo ka meŋ yitandi wo le mu ɲiŋ ti ko kaari maŋ ke misilime kendoo ti. Moo-wo-moo be wo ɲaama doroŋ, a maarii maŋ ke misilime kendoo ti. Siiɲoo tooroo nak a siyaata le. Siiɲoo ka a toora, a siifaalu siyaata. A si ke noo ko, i niŋ moo be naaneeriŋ koridaa kono, koridaa kono de. Siiɲoolu ka kumaasi jee le to. I niŋ moo meŋ ali la buŋolu be nakeriŋ ɲoo kaŋ. Waranto, ali bee le denta faŋ buŋ kiliŋ kono. Waranto ali la koridaalu le maŋ jamfa ɲoo la. Wolu bee mu siiɲoolu le ti. A si ke noo ko faŋ saatee muumee, i bee si ke noo siiɲoo ti. A si ke noo ko, i la wo siiɲoolu, waati-wo-waati, i be i batandi la ɲiŋ kumakaŋolu la doroŋ. Niŋ laawaatoo siita, i ye tara diyaamoo la niŋ kaakaa la doroŋ, anduŋ itolu maŋ semboo soto ka i doyindi, wo mu siiɲoomaŋ tooroo le ti. A si ke noo ko, deyi waatoo siita, i ye i la jooraŋolu yele i kaŋ, misigolu be kuma la. I maŋ feŋ noo jee to, kaatu i maŋ i la koridaa saŋ, i maŋ i la buŋolu dadaa, i la wo jooraŋo fanaŋ itolu maŋ a saŋ waatoo kalamuta. Wo kamma la i te a fo la noo i ye ko a soroŋ. I be i toora kaŋ doroŋ. A si ke noo ko i siiɲoo, ali be naaneeriŋ, ate be a kata kaŋ waati-wo-waati, fo ɲiŋ kamma a diŋolu si ke karannaalu ti, a diŋolu si londoo soto, a diŋolu si soŋ dookuwo la, a diŋolu si soŋ saloo la, a diŋolu si ke noo moo kuluriŋolu ti siniŋ, i ye i faŋ nafaa, i ye baadiŋolu nafaa, i ye bankoo nafaa. A si tara bataa la wo kuluuroo la suutoo tili. A si tara bataa la wo londi ɲinoo la suutoo tili a diŋolu ye. Ite ye i diŋolu bula doroŋ, i ka baluu ko beeyaŋo ka baluu ɲaamiŋ. I si a je nak, a wo diŋolu niŋ i ye i diŋolu suutee moolu kono doroŋ, i si paree ka i yaaka i diŋolu la. Wo fanaŋ mu mantooroo le ti meŋ moo si i siiɲoolu toora noo wo ɲaama. Wo bee mu siiɲoo ɲoo tooroo le ti, miŋ ye a loŋ ko a jarita ntolu misilimoolu bee, n si n hakkiloo tu jee. Siiɲoo mantooroo a siyaata. I niŋ moo be naaneeriŋ dookuu dulaa, fo fiiri dulaa lem baŋ, fo kunkoolu lem baŋ, i ka laa bantambili doroŋ. Niŋ a ye kuu wo kuu palaan feeroo kono, miŋ ye a loŋ ko feere daariŋo lem, wo feeroo, a te a baadiŋo toora la, a te bankoo la luwaa toora la. I ye wuli doroŋ, i ye duŋ a koto, i ye wo feeroolu bee tiɲaa. A la naafuloo si kasaara noo, a la feeroo si tiɲaa noo, a si kaayi noo bataa ti. Wo bee mu ɲoo tooroo le ti miŋ ye a loŋ ko hakkilituwo lem, misilimoo aniŋ misilimoo teema, siiɲoo aniŋ siiɲoo teema. Kaatu, niŋ ko siiɲoo kacaa be wo le kono, i be a je la ko hadamadiŋo niŋ hadamadiŋo teema doroŋ n ka wo le fo. N maŋ a fo ko misilimoo niŋ misilimoo dammaa teema de. Kiilaa ka sabari nuŋ a siiɲoolu la mennu keta Alyahuudoolu ti nuŋ, aniŋ Nasaaraalu, hani jalambatulaalu a ka sabari i ye nuŋ, sabari siifaa la meŋ niŋ i ye a je kitaaboo kono a si ke kabakuwo ti. Anduŋ saahiboolu ye a yaaka, Saahiboolu ye a nooma wo ɲaama nuŋ, a niŋ a la dimbaayaalu muumee. Hasan, ŋa a je kitaaboo kono, Seydina Hasan, Kiilaa mamariŋo lemu. A sabarta Alyahudoo ye, meŋ i la koridaalu be naaneeriŋ nuŋ. Fo kabiriŋ Alyahudoo ye wo mantooroo kalamuta ko Hasan be sabaririŋ wo le kaŋ nuŋ sanji jamaa, wo kamma la a naata tuubi. Ko ɲiŋ diinoo, moo wo moo ye ɲiŋ sabaroo noo i la diinoo kamma, wo diinoo mu tooɲaa diinoo le ti. Alyahudoo naata duŋ misilimeyaa kono. Wo kamma la, siiɲoo hakkilituwo lemu, misilimeyaa ye a je ɲaamiŋ. Kiilaa ko, wallaahi a maŋ toŋondi. Wallaahi ɲiŋ misilimoo a maŋ toŋondi. Wallaahi ɲiŋ misilimoo maŋ toŋondi. Siiɲaa saba. I ko a ye ko jumaa? A ko misilimoo miŋ ye a loŋ ko a siiɲoolu maŋ laa a la kotenke, ɲiŋ ka maakalee toora ɲaamiŋ. I si Kiilaa tara, sallallahu alayhi wa sallam, hani kabi a be misilimoolu yaamari la, minnu ye a loŋ ko i sonta a ma, ko i si i koolaa dii kuma kuruŋolu la, i si i koolaa dii kuma wo kuma miŋ ye a loŋ ko tiɲaaroo lemu. Kabiriŋ faniyaa, kabiriŋ binaafayiyaa, kabiriŋ kooma kumaroo, feŋ wo feŋ miŋ ye a loŋ ko kuruŋo lemu doroŋ kumakaŋolu kono, Kiilaa ye n fatandi a bee la le. Aniŋ fanaŋ ka diyaamoo siyandi, diyaamu kenseŋo. Diyaamu kenseŋo miŋ ye a loŋ ko a ka waatoo le tiɲaa, a ka waatoo le kasaara. Waatoo meŋ i ɲanta dookuwo ke la jee nuŋ, i ye i faŋ nafaa, waatoo meŋ i ɲanta Ala batoo ke la jee nuŋ, walla i ye topatooroo ke jee baadiŋyaa la, i ye wo waatoo bee ke diyaamu kenseŋo miŋ ye a loŋ ko ka moolu jelendi. Al-tharthara wal hadar. Kiilaa ye wo fanaŋ, a ye wo dandalaaroo dii ko niŋ moo je a be wo ɲaama doroŋ, a la liimaaniyaa le maŋ sahaa. Liimaaniyaa daal ate le ka daajikoo dadaa. Kiilaa ko, من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت. Moo wo moo sonta Ala ye aniŋ alkiyaama loo luŋo, a ko niŋ i be kuma la, i si kayiroo fo, meŋ be i nafaa la, a si moolu nafaa, waranto i ye i deyi. Ŋa ɲiŋ ne fo nuŋ Kiilaa la daajika ɲiimaalu kono nuŋ, sallallahu alayhi wa sallam, meŋ keta misilimoolu bee la yaakamoo ti, ko Jarir ibnu Abdillah radiyallahu anhu, a ye ɲiŋ banke, a ko Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, ما حجبني رسول الله صلى الله عليه وسلم منذ أسلمت ولا رآني إلا تبسم. A ko Kiilaa nene maŋ nuŋ nte la kabiriŋ n dunta misilimeyaa kono. A nene maŋ n je fo a si muuɲu. Kiilaa nene maŋ nuŋ Jarir la ibn Abdillah. Wo le ɲiŋ ti ko a dewota ɲaa wo ɲaama niŋ i soolata a la, i si a je noo. Kiilaa be wo le ɲaama nuŋ a niŋ misilimoolu teema, alayhi salatu wassalam. Kitaabu tiyoo ko, وكان يمازح أصحابه ويخالطهم ويجاريهم ويداعب صبيانهم ويجلسهم في حجره. Kiilaa tarata nuŋ a niŋ a la saahiboolu ka ɲoo saraani nuŋ, saraanoo meŋ buka danna tamboo ke. A niŋ i ka ɲaami fanaŋ, a niŋ i ka ɲoo daŋ boroo la. Anduŋ a ka i la dindiŋolu fanaŋ tulundi nuŋ. A ka i sindi a wutoolu kaŋ. Kiilaa aniŋ hadamadiŋolu be wo le ɲaama nuŋ. Ala le ye a darajoo cikandi nuŋ hadamadiŋolu sondomolu kono, fo i ye a kuliyaa, kuliyaa daŋ dulaa la. Fo doolu maŋ haaɲi a la faŋ, bari ate daajikoo be teŋ ne nuŋ. A niŋ a la saahiboolu ka ɲoo saraani, saraanoo meŋ haraamoo te duŋ na jee buray, danna tamboo fanaŋ te duŋ na jee, moo te moo la ŋayiboo fanaŋ saata la jee. A niŋ moolu ka ɲaamu fanaŋ sii dulaalu to, taama dulaalu to, dinkiraa wo dinkiraa, ويخالطهم. A niŋ i ka ɲoo daŋ fanaŋ. A ka saahiboolu la dindiŋolu, saahiboolu diŋolu, a ka i tulundi ka i feeyaa, ka i sindi fanaŋ a wutoo kaŋ. Anduŋ, Kiilaa ka i danku nuŋ kilirilaalu la kiliroo muumee la. Fo a maarii kummaayaata moolu la jeeroo to, waranto a maarii maŋ tara kummaayaariŋ moolu la jeeroo to. Fo a maarii misikiinoo lem, waranto fankamaa lem, doobaa lem, waranto alifaa lem. Moo wo moo ye Kiilaa kumandi, i si a loŋ ko niŋ i ko i solata Kiilaa la, a be wuli la le Ala koridaa kono ka naa i woliŋ. A ka taa kuurantoolu fanaŋ juubee في أقصى المدينة. Madina saatee daŋolu to, niŋ moo kuuranta jee, i si a loŋ ko Kiilaa be wuli la Ala koridaa.